Okay, donut, kaya mo na. Bili, lusog. Ayan, boxing. Takbo ka, Abi. Okay, donut, lusob, lusob. Kaya mo yan. Huwag masyadong malakas palo mo. Bili, lusob. Yan. Okay, donut, atake. Sumuko ka na. Laki ni donut to. Lagay sa Facebook ah. Bili donut, lusob. Tama na, donut. Sige, okay lang. Round 2 na yan. Round 2, fight! Kanina kang run. Lusob. Hihingal na rin. Tama na, donut. Dito na. Donut. Dito na, donut. Ay. Donut. Abi, suko ka na. Puna ka na dito. Para si donut magpahinga na rin. Tara na, pahinga na tayo, pahinga time na. Pahinga time na. Hello! Donut, maupuin mo. Hanggang dito, hanggang pahinga time. Opo. Yo, tama na, oh. Tama na. Easy boy. Ayan na. Paupuin mo na si donut. Paupuin mo na. Tama na, upo na dito. Dali. Donut. Donut, dito. Dito, sige dito. Donut. Anak. Very good. May isa, oh, ayan na. Tama na, tama na. Donut, tama na. Talo ka na. Wow. Wala laglag pa. Tama na. Easy boy, easy.